Golaghat District Khumtai Division MLA Minal Saikia Karbi Charlie Aklim Somar Bang Inkoya Phan Akijoypen Bicycle KP Pon Karbi Rongbarim Indeng Po Annual General Convention Cum Plantation Drive Ajaime Kepaman Pon Hawaipur Leaf Irrigation Canal Aroy PGR VGR Along Kedoatum Orthip Karbi Anglong Live Adaba Birta Long Penili Sami Mirinan Sepi Pine Bertang Ton Pen Arjuponita Lakhain Kora Po Nilip MSC Constituency ke Parlo Koilamatia Hawar Pen Kachekoi Not Mate Patoram Timong Arong Adung Het Kedo Golaghat District Along Kedo Dun Karbi Arong Kadukave Don Inkora Sirkep Sose Dheswar ing tikathar arong along kedo bang ing koi so se loke Charlie bom klim somar tuma phan akijoy pen bicycle huming koi lapen ihum scooty kimi sika lak isira suri truck circuit battery system scooty akimi akijoy pen Golaghat District Khumtai Division MLA Minal Saikia hin pen kipi ke pajir pon rong isi ara tatum kachuro ke pajir pon Ahok Pinpur pon me Karbi Anglong District ahoy along mat kedo dheswa ing tikathar arong do monamat don inkora sirkep so sedo edon puta banga khai ki avilo Karbi atumarong amatlo koilamati patoram timung arong adung het amatlo pining pending kan pharu isi so selo Golaghat District along kedo dun sidame pinierni anta Karbi arong do pura Karbi Anglong Autonomous Council ke cari ke theki ding tum humri dam abang avilang kedam tang anta lapusi kedu ke sungle phose dami chechak lunsi dodun bomlang pusi nang pachini dun laben kopai ke menon hejong Assam Assembly kilik along Golaghat District Khumtai Division pen ke haidun MLA Minal Saikia po abang phu MLA ke man pen Karbi arong klim somaratum loke Charlie kedam kerang kahilo kisung aphan ke pajok ponji aphan akijoy pen klim somaratum aphan bicycle huming koi sose aruni phai inkorese kepani piponlo lancha dakalisi adol ki sonai ihum scooty kimi sikala ki sira suri truck circuit battery system scooty akijoy pen pretty killing pi aphan pipon thulo lapen thu aruni phai Thongke bai siani anitili por phai sia por pen por phai ke thoma por an bogijan pen Koilamati Presbyterian English High School atowar krong thom an ning karong ang thek pen bicycle rally kedam padopon thulo lapen non prabjin pen rong ka theleng atowar ki ik sip setami tangda po lasi piniani po an nilitum aphan kang hon pen johang hipin pen kirap ke paje pon theke kaiki tanilitum MLA Minal Saikia aphan chorok piklo pusi pherangkia tuma thengno Ronjon Phangcho la pen pretty killing pi la pen rong arada tuma hin pen kachuru pajor pon reading lo elections tami ni din hang ke chance tami ni ke din ke dak lo nili ke pinang an hoten ta la puson nili tumarong la son MLA mati arleng ke the la puson ke bang pen ke tuman la son development ke ban ti tum ti theklong ne lang tami pini arni singhona sarlo binar soikia anan ke singhon pen loke Charlie tum phantra musumar to masami saigel hum ke banang wantilo la sona tasinon tanang wantilang eng se tang titum nulang pusipu ningthe sar ke chak lo pate lawan bekji la pen pasami nili ini jungjung phansatami kedam ke bang awar sai mi senang ji bu penali phansami 1,90,000 an scooty ni phansami no lai pilom nili ning arong piklo nili thang he sitami sarnang pulo nang dia nang ar iduk ma punang pulo ar iduk sar kedam ke bang sa ukasik sakta do pu nili lai the vet ki pu pen sar patumi apor an nili phan scooty sami no lai pilo 1,90,000 an scooty lang ni no lai pilo las ning arong piklo nili la puson che thelong ni pila la so scooty ke petrol lege thai gal petrol kali lake automatic ajat B3 system to parpik lo sir ahok lo eletom Karbi Anglong adang thepik bonta me non ke kingsang atum vuchet vuprietum nang ke ong penajok kason se adu nang chikompen chikombom lo mate nang kombom lo la tum chini si mo ani si ke Karbi tu la bangso Golaghat District Koilamati border achet so nang chirai pide na pu bang ke itu kiri adu pen se lang itum misen
straight line la pen adi kaduk awe ador kisu aku lang hem tap kaduk awe la si patang erlo ni tum phan lang pilo la si nili ki chuningri Karbi Anglong CM Dr. Teluram rong hang phan chuningri ke la hello ahok lo la ke li tum long li binong Karbi Anglong binong ili tum la bangso ahoy chitro lutang te non nili tum gidodim Galaga district ke kali sitami non bang cerai de ro posi nangli phan isini li na ke chuningri dun kang tum ke la hello nangli tum team Karbi Anglong councillors or tum tami na humri bang ikha la MEC MLA tum stami na ni tum ladak ni tum alukunda podim kolamati border lo na tum na humri ra nang lang ikha la pen bang ikha chingki chingwai na pusi na tum panchuning rilo la sona taxi nang tum kedo Karbi Anglong atok anu stami na tum chilang tu diputang te halat tum nang ke thek dum long ko si morni si ke lang tum bang khei tum nang chirai det ko si chirai re prang nang tum stami atok anu kedo Karbi phan chilang ko pusi ni chuning rilo Kolamati pen Samson inti Karbi Anglong live Karbi Rongbari Marong along Ingdeng Pho Annual General Convention Cum Plantation Drive ada Porphai Kebra Mini Thongkep a Porpen Pangcheng Ponsi Plantation Drive mate thengpi aklim ke ajai mek dengpon Karbi Rongbari Marong Lir Sengsang Awarmon ke paduverje aphan pu matha ponsi Rong Pharo isi sose athengpi aklim ponlo Bangso phi jaime ga tengten Porphai isira Mini Thongkep pen radamai pi paduponlo Karbi Rongbari mamai phu molenteron ka chapaim phu pona mai long aluhia mana pengpen ka chetong dun Karbi Rongbarin rap chunbang mate KSA chunbang desoiteron Karbi Rongbarin committee dun mai phi mate Karbi Anglong Women Justice Forum amai phi Bulet Bepi KPH mate Karbi People's Hall Taralang Solapen Diphu Recreation Park Forest Ranger Jameson Crow Karbi Rongbarin Committee dun mai phu Deben Hanse Rongasar Bari Ming Ti pen ke danglok pen nangan ke theke ding atum chetong dun pen Nagaland border ke do Karbi Rongbarin ke pathir nangji adu ya hoilong ke do Karbi Arong along ansose kapaching thur ponji aphan jumisen alam thanbong sinisen pen mai pichun pon anparta rara tum pen choranisan cholinsi cheka ponlo Nani ningkan follow tinil tum media long bisi advertisement ke bang ke ningkan hini radha masi ratum bang tin lo la ningkan hini radha be lang bon pusta kali nil tum 2021 ben si labang sorong nil tum seng lo office ta ang bong lom nil tum kang du penang bong lom chiklujon pot sok bang ka aku nil tum tami ku asabo gap hoi tu kong masi sita nil tum ge ningkan bang sitame radha mai pi bang nil tum bang padu wer la si piningan bang ke ningkan pho bi chok lo lapen kila so tarikh bang nil tum bang ke mentune ke February bikok mentune December bikok mentune June bikok lasan lang date pin bang ke 31st May nil tum bikong pini nil tum adak rat amai pipa dolong bang Faruk pososia rat nil tum dak chetong penlo lapen thu nil tum dak choran amai stenil tum pathik an sitaminon chubom gadu gavilo pini bang ke isi bang ke nil tum arong bang electrified lo lasi government fan ta sitame Thanksgiving nil tum council fan government fan stat department fan stame Thanksgiving lo je the electricity department fan stame je nil tum a fundamental rights at tenken nil tum a maulik adhikar manav adhikar tenken je Asia independent na country long rodumji bulote hola longli philang lambang le side lang je electrified nahi ki jun lang long nahi kali bulote Asia independent na country long ki do ase Indian citizen na bangke complete kali lagi laso along si lasi line na bang long lo ningarong pik laso mai nili tum chi khapon lo rong aso kan je thanpon lo Sangti dipen present terang lapen bukajan penanan terang Karbi Anglong live Amreng MEC constituency ka parlo Doyangmuk along ke do Kopili Aroy pen Langwungsi Hawaipur Kheroni PGR Arlo Lang ke lolongji aphansi bangso leaf irrigation canal semar ponlo Labangso leaf irrigation pen masapso ahi dialong ansi langlong chotlang pu akoy kipi paduponlo
Keroni Irrigation Department atum la puan si Ningjoy Nolo Irrigation Canal ke me kahino chini nesi PGR arlo kedo atum Canal anta pahino thaisi nok chenong anabab chenong ke ko anparta anam kadama dim anda semar pondelo atheke bangso adong thak mentuni penda lang nang lilipin nang bon non ningkan photrok lang ki pi pedet penajok PGR VGR arlo along leaf irrigation canal upon or tipsy non ke nok thengthe chenonga ansi PGR along le long radatum sai tiki pondetlo la silabang so puthak PGR VGR ka che songa radatum adimalong an humri dam pen Karbi Anglong Autonomous Council long ke charipon atuma phan prap jin pen irrigation forest la pen revenue department atuma phan adimaklong along an ka humri dam ji aphan chuning ripon kan hini ke thom pensi ladak la PGR VGR la hai ka prek jasmet non ilum ke doke lage PGR ang kang long sdolo ladak bang ke non da katharli ji ki phlung ji ke toji pomen pensi hokpet ke ladak ke do de sang se che song lo la penan par non anta ing samun ipleng on AC non da chingki than molo kes ta ko ili tumsi ke hai pono bangi pi tumsi ke rem thuru hala bang to che theklong prong lo ta no ladak soluk so daga por chira hud bang non bang ke ladak bang ke la PGR lo dikrenga rong adung ladak bang ke la irrigation along le da kenel ke pon along le long an dak bang ton hai bai thu japsi a kenel along le ki bu along lian dang ton hai bai etsi daksi bang si nok ke e chai nong an ke e kopine theng the ke e si ladak sang ton tiki thuat lo la sin non bang ke ki pu gang tung bang ke pini council kachari tum pini jasemet pet bang ke department atum irrigation department tu pini la an careless kupia potlo la penan part da ka chi ne bang ke aphong chi la hello sin non nili tu son rara sutum thur pak ke ni tum dak ke bang nei ke nang le ladak bang pini council kachari tum part da department tum si hala dak se hok pet ke dak ka humri pen ala haya ahin bang sap sor digi pini non bang ke ang ton hai bai japlo pini dak lang nang pulote pini council kachari tum si la so bang ninje tip nei je ladak bang ke katharli asai bang claim pon po tharli wek po la pen non bang ke case takai ke council atum ke case dokok punon bang ke case bang ta non bang ili tum si ke hai pon lo non ili tum ke do la ke West Karbi Anglong dongka mukam review circle under Hawaipur Moja la pen ke jasmei dum chini lo ke damta kan hini ke thom pen che songbom la PGR pu along le along ke do aron repen ke bang tum tharli nei pu la bang so PGR arlu sin tum do lo pini tum ke bang na kokram the bang lo la helo je jasmet ko pili alang roi long ke do Hawaipur leaf irrigation la so canal Mandela anlo ang tanpen ke wanga tum pini Karbi Anglong along le nang ka chenek nang ka dok hola pen ke nang ki thiji pula tum ke claim aron re pen la anang deng ansi pini bang ke lelo la bang so leaf irrigation a canal thek lor ta non la ke la helo no da ili tum do la ke irrigation a canal ki adong ke do adim no la sod long am ta pini da ang tanpen ke wang aron re pen ke do tum si adong am ta pip etlo high by etlo penang anhola ajak ding klebe kilometer si soseni tum keng ben ke bang la sodong pip thaisi la tum dak a sodong anda kheti claim et lo pini dak nok theng the pen chenglok asona kheti anta claim dead lo la tum la an lo dak mane aron re pen la tum ke claim la si la dak ben ar jablun si pini nilitum Karbi Anglong Autonomous Council phana isi kachuni riba kapachini ji ke la henlo jasemet longle phelang ke rai koma department pulutang te la bange isi ke revenue department lo hini bange forest department lo la penon dak nanga che rabdun thulok ji bange la ka irrigation department lo the irrigation a department pen ka selam a canal mai pilo rat atuma development of farmers selang tum ke claim rat hubidha pansa tum ke claim si Keroni pen Mohanteron Karbi Anglong live Isia rong along pulote kaboche keching pen non puan ningkan ko ansi dolomala pen pining aningkan HSLC HS la pen graduation bangko anma ki undun kachelakha amai ke padupon Aruni Bhai Thongkebra Isiani Narlongati Adarsa Village Development Committee ngati VDC Karbi Students Association la pen KSYC atum chilang pet pen patobi ponsi ingdeng trokkebra pli Narlongati Adarsa Foundation Day Celebration kam Education Awareness surhini rankora trok apharman sai deng ponlo bangso saya da porphai kepen Narlongati Adarsa kikin kirang tekang ching kalitang langtuk terang kalitang hem chandraing hi lapen kalitang Ruby Singh to tuma phan chikimo ponsi uthot radamai pialong High School Living Certificate lapen Higher Secondary School lapen ke graduations ki untang atuma phan achopon bangso mailong kopai ke mepen kate tongdun pharu isira
Sirkep Hawraghat MLA Lunsing Teron Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron Dengaung Lem Secretary Longsing Tok Dipen Anparta Manpeng Kedo Tum Chetong Dunsi Mayalong RDP Dun Lapen Radamai Pialong Maya Kachapain Pupon Bohron Ki Alui Ke Pachini Pon Biren Teron Lapen Object of the meeting alam theke jai pon Baburam Singh Nara Hinpensi Tham Ponlo Aduntu Narlongati Adarsa VDC Case A Lapen Case YC Atum Chilang Petten Memorandum Alositami MLA Lunsing Teron upon Panong Ponsi Pajirdun Lapen MLA Lunsing Teron Radamai Pialong HSLC HS Lapen Graduation Kiun Atuma Pan Archo Ponpen Narlongati Adarsa upon Sitami Development Asai Nang Klovik Pupusi Lamchak Piponsi Jumesen Alam The Thandekang Sindang So Mai Ingsam Junpen Kichun Pon Hawai Ke Hapen Harsing Long Pi Karbi Anglong Bai Lakhain ko raisi Borjan constituency angkang Dilai Khorsing Terang mini stadium along Ingdeng Nerkep KRAA Ningkan Esek MIP Kapaman Pon Kedamtang Aruni Phaing ko rasir kebani jai mengating pen Phaman Bang Phomen Chethapondo Aduntu Donbri Kangpo jai mek along Pharui Sira Nerkep Bokajan LA MLA Surjorong Pharpensi Ingpu Ponlo Lapen Phaman Bang Phukating Wai along Karbi Anglong Autonomous Council ODS Elvin Teron Chetong Dun Lapen Rong Rup Kechari Kechalon Ponang Jeputhak Kinang Sot Kirai Alam The Hai Hui Mayalong Deng Ponlo Lapen Aruni Phai Thong Kebani Mate Nini Ke Chokan Yadabo Por KRAA Mai Phu Dharmo Singh Teron Pen Lama Ingthurpon Lapen Kalitang Atuma Phan Kachikimo Japon Lo Lapen KRAA Dun Mai Phu Hemari Teron Pen Si Puthot Bangsong Deng Jai Pontulo Lapen Anelo Radamai P ke Padupon along Alhia Mana Peng Pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Lapen MLA Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso MLA Surjurong Phar MLA Lunsing Teron MLA Dr. Habi Teron MLA Niso Terangpi EM Kachi Rongpi EM Richard Tokbi MSc Hetsing Rongphar MSc Kadom Terangpi Lapen Pregjam Dilai Hampang Song Rat Asai Klembang Lapen Kaprek Pregjam Ahawar Rong Asar Tum Chitong Ponsi Mai Adi Do Jotpen Peman Pon Kerai lo, aku Thomas Council kan dalam suku tak ada lah. Zaman ini tum langsung ke kajian kecidu kecian kurang sih dorak pepo, si cikok pepo, kelongnya tak right juga. Kita ini tum kai bila bang asuh hajong si dukok pulang ke kalau tum bang private non private polam dukok bang ali dukok ini tum bang ke telos. Lasi itu soal itu kami bang mana dulu pulang ke bang duri putih bang soal bang ke kang lidati kita dong si bang dukok pulang ke kalau so apina nak si cikok dang produk ke ST itu bang kalau bang ke kan pun nang pun si council of kanta ni tum memorandum pilo lapen ke diri culong ke pilo lah sudah penyuam si alang Karbi Anglong pensi la su NOC nang kusi itu council to pari la pe council sorta la so puthak ke adi kilo jela ke khang bet nang ye asayang denglo kusi itu la kan ini apang la so puthak lang ke jingwai ko kita me mupen la jon se dikili tung kadu ko bele kirap he bute nang ni ni bele klem tot bute la so mu bang ke khang ala bang ke thuluki bang ke council ho Dilai Pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Lai Tang te pinia daba berta ke lapansi kang ton poniklo